Nodeems de Lëtzebuerger Wënzer am Joer 2022 mat ville Belaaschtungen a Beschränkungen ze kämpfen haten, zum Beispill iwwerméisseg staarke Reenfäll am Summer, déi zu engem ongewéinlecher fréier Liesufank gefouert han, goufen si nach am selwechte Joer mat verstäerkte Kontrollen duerch d'Inspection du Travail et des Mines konfrontéiert, mam Resultat, datt si héich Geldstrofen opgedrummt kruten an der Héicht van iwwer 10 Milliounen Euro. Mir haten duerzou eng Coupe gestallt, d'Madame Alexandra Schoos an ech, an do hat eng gemeinsam Äntwert vun der Madame, vum Här Aarbechtsminister Georges Mischo a vun der Madame Wäibauminister haten si den 8 Mäerz 2024 geschriwwen, Et ass duerfir agedacht, d'Prozedur vum Rekrutement vun den Hëllefsaarbechter am Wäibau, Uebst a Geméisbau ze vereinfachen. Duerfir ass et och elo meng Fro, Wat ass d'Resultat bis elo vun dëser Saach? Dat wëllt soen, Wou ass d'Regierung aktuell dran mat dëser ugekënnegter Vereinfachung van der Prozedur vun dem Rekrutement vun den Hëllefsaarbechter am Uebst-, Wäin a Geméisbau? Ech soen Iech am Viraus da villmools Merci. Très bien. Merci dem honorabelen Deputéierte Jeff Engelen. Zanter där vum Här Engelen zitéierter Äntwert vum Mäerz 2024 ass vill an deem Domaine geschitt. An dofir géing ech meng Interventioun haut gären an zwee Deeler opsplécken. Éischtens dat, wat elo schonn zanter 2024 en place ass, an da kommen ech zweetens op dat, wat amgaangen ass op den Instanzewee bruecht ze ginn an deemnächst wäert kënnen applizéiert ginn. Fir sécherzestellen, dass déi betraffe Patronen keng Feeler méi aus Onwëssenheet, wéi den Här Engelen seet, maachen, si folgend pragmatesch Léisungen en place gesat ginn. Dat sinn der insgesamt 7. Et ass e Leitfaden ausgeschafft ginn iwwer d'Embauche occasionnelle en agriculture, deen alle Betraffenen zur Verfügung gestallt ginn ass. Et ass en extrae Jobday mat der ADEM organiséiert ginn. Eng Checklist ass opgesat ginn fir d'Embauche vun de Geleegenheetsaarbechter. Eng Séance d'information mat der ITM huet stattfonnt am Institut viti-vinicole fir d'Wënzer richteg z'informéieren. Et ass eng Kloerheet geschaaft ginn, datt d'Prozedur vum pot, also vum Plan d'organisation de travail, fir d'Referenzperioden an der Landwirtschaft an am Wäibau net obligatoresch ass. A wat méi prezis de Problem vum Astelle vu Ressortissants de pays tiers ugeet, ouni déi néideg Geneemegungen hunn, ass eng Hotline bei der Direction de l'immigration agesat ginn, wou sech d'Wënzer iwwert déi Aarbechter an hire Statut kënnen informéieren. Ausserdeem gëtt eng Hotline standard bei der ITM, wou ee sech anonym Informatiounen och kann huelen. An da kommen ech zum zweeten Deel. D'Regierung huet net méi spéit wéi leschte Freideg e Projet de loi ugeholl, deen den Aarbechtsministère an enker Zesummenaarbecht mam Ministère vun der Agriculture ausgeschafft huet. Hei geet et haaptsächlech drëm, de Revendicatioune vun de betraffene Secteuren Rechnung ze droen, andeems notamment verschidden Elementer vun der Prozedur fir Salariés occasionnels vereinfacht ginn. Ausserdeem ginn eng Rei ganz prezis a cibléiert Ouverturë gemaach, déi et de betraffene Betriber erlabe wäerten, méi reaktiv ze sinn a besser ze schaffen schaffen ze kënnen während deene Perioden, wou hiert Uebst muss gepléckt ginn, hire Weess muss erageholl ginn oder hir Drauwe musse gelies ginn. De Projet de loi wäert an den nächsten Deeg an der Chamber deposéiert ginn an da wäerten och d'Avisë vun de Beruffskummeren a vum Staatsrot gefrot ginn. Selbstverständlech wäert de besoten Text och de le moment venu der zoustänneger Chamberkommissioun vum Travail a vun der Agriculture virgestallt ginn. Merci.